El ministerio Jesucristo rompe las cadenas. Presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida a su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Yachakuy Tata Diospa palabranmanta. Tutaqa nin hermano tukukapushanña, p'unchaytaj qayllaykamushanña. Parlarisunchis kay iskay palabrasmanta, maypichus nin tutaqa tukukapushanña, p'unchaytaj qayllamushanña. Entonces, imamantataj kaypi parlashan apóstol Pablo cuando pay parlashan kayta Tata Diospaj iglesianman. Pitaj iglesia noqanchis pikunachis kaypi suyashanchej payta. Maypichus hermanos ni kay palabra kay ch'isipi kay paqarinpi kay tardepi qanpaj kanqa runamasi kawsaqe. Maypichus nin hermano tutaqa tukukapushanña. Imataj chay? Kay mundoqa hermano tukukuyninman ripushan. Kay mundoqa kashan hermano uj laqhajina. Entonces, kay mundoq tukukuyninqa hermano chayapusan. Y chanta nin hermanos, p'unchaytaj qayllaykamushan. Imaniytataj munan chay? Jesucristo hamuyninta qayllaykamusan. Porque payqa k'anchay, mana payqa hermano pawichu, mana laqhachu. Laqhaqa tukukapuyninman chayashan, pero p'unchaytaj qayllaykamushan. Imaniyta munan chay? De que Jesucristo hamuynin manchayta qayllaykamushan. Yo sé que noqanchis pikunachis kay jallp'apatapi kawsanchej, arí kashanchis hermanos ni kay laqhamundo chawpipi kashanchis uj k'anchay hina. Yachanki kay pacha kawsayninchispi hermano tiyan grave. Mana facilchu hermano a veces hermano k'anchay kay laqha chawpipi. Pero Tata Diospaj atiyninwan atinchis hermano k'anchayta. Amén, hermanos. Entonces, kaypi nin kay Romanos capítulo 13, versículos 11 al versículo 14, leerisunchis hermanos ni, kicharich Biblias niykichejta, Romanos capítulo 13, verso 11 al verso 14, leerisunchej, ñawirisunchej, Tata Diospaj palabranta. A ver, imaniytataj munawanchej, tukuy tarejkuna, chakimanta churarikuychej. Por favor, leerisunchej. Romanos capítulo 13, verso 11 al verso 14 leerisunchej, 13, sí, ¿no? Ari. Chakiman churarikuychis. Leerisunchis, hermano. Parlarisaj más que todo qheshwa qallupi y ajinamanta tukuy uyarinaykichejpaj allinta. Día viernes tataj castellanopi predicasasaj. Kay hinata nin, uyarichis. Kay hinata nin, Tata Diospa sutinpi, Dios Churik sutinpi, Dios Santo Espíritu sutinpi, kay hinata nin, Tata Diospaj palabra. Chay imasta ruwaychej. Tiempota nin, hermano, allinta reparaspa. Yachaychej, puñunamanta rikch'arina horas kasqanta. Imaraykuchu salvacionqa aswan qayllapi kashan. Creeychej chay p'unchaymantaqa. Tutaqa tukukapushanña, p'unchayta qayllamushanña. Chayrayku amaña ruwaychejchu laqhapaj ruwaykunasninkuta. Astawanqa Diospaj k'anchayninpi hina mana chaykunari armaswan hina waqaychakuychej. P'unchaypi purina hinata puriychej, maychus kajta ruwaspa. Amataj nin purinachu imaymana millay kawsaypi. Chayrayku nin hermano nitaj envidiakuypi. Tata Diospaj palabra. Versículos 14. Astawanqa Señor Jesuswan p'achawan hina p'achallikuychej. Amataj nin yuyaychejchu aychaj sajraj munayninta sajsachiytaqa. Tata Diospaj palabran chukurikuychej. Kunan t'ukurisun kay palabrata. Uyarichis hermano. Chay imasta nin, chay imasta nin hermano ruwaychej. Imanishawanchejtaj. Tiempota allinta reparayspa. Ahora, yo sé que hermano, cuando qan tiempota reparanki allinta, verdad? Entonces, ajinallatataj hermano, noqanchispis atinchis reparayta tiempota de que Jesuspa qayllamuyninqa manchay qayllapi kasqanta. Tal vez qan kay tardepi kay ch'isipi ninki, pastor, imaynatataj reparayman de que Tata Diospaj tiempon qayllamusqantaña. Entonces, qhawariy hermanos, ñoqa wawa kasqaymanta pacha hasta kunitan wawa kashajtiy ma atijchu hermano día pasayta. Pero kunanqa diaqa hermano como si nada pasapun, verdad? Mana wawa kashajtiy hermano diaqa chay ratito muyuykuyta atijchu. Parece unay karqa hermano, tardaj día. Pero kunanri manaña. Entonces, reparanchis Bibliapi ninchari, días acortakunqa. Arí. Manaña yachanchis tutamanta mediodiakama imatachus ruwasqanchejta. Chayrayku pikunachus bancoma de minch no ve, ucha kunan día pasarqapullanataq q'aya pasarqapullan y ñuqanchis desesperados kashanchis amapis pasanmanchu kay día. Pero Bibliaman jinaqa hermanosniy, manaña ari 24 horaschu, sinoqa 18 horasllaña hermanosniy. Pero nisqa kashan 24 horas, pero manaña 24 horas, sinoqa 18 horasllana. Mayka horaswantaq disminuyku papunña. Y profeta Daniel nerqa hermano, de que din diasqa acortakapunqa. Manaraj Cristo hamushaqtin. Y chaykunataq nin noqanchispaq, reparay tiemposta y de que chayta reparaspataq noqanchis preparakunanchis tiyan. Amén, hermanos ni. Yachaychej nin puñujkunamanta rijch'arina hora kasqanta. Kaypi apóstol Pablo nishan, mashka qankuna qallarishankichis nin puñukapuyta. Ahora, iskay puñuymanta yachakusunchis. Puñuyqa imata kashan? Bibliapipis kashan qhelqesqa de que ch'isinqa hermano puñukunapuni kashan 8 horasta. Bibliapi churasqa kashan. Chaytataq ninchari, en paz me acostaré, así mismo dormiré, porque solo tú, Jehová, me haces vivir confiado. Arí, puñukunanchis kashan 8 horas. Pero, kaypi apóstol Pablo reparachishawanchis vida espiritual inchismanta. Qallarinchis, hermano, puñukapuyta como iglesia de Cristo. Cuando nini iglesia de Cristo, palapashani qankunata warmi, palapashaykis qankunata qhari, tukuy pikunachus uj día nirqankichis, Señor, qatisqayki, servisqayki. Chaytataq nin, hermano, yachaychej nin puñujkunamanta rijch'arina hora kasqanta. Imaniyta munasan kay, anchata qan espiritualmente puñukapusanki. Imataq chay puñukapuy? Manaña hamunchikchu cultuman. Manaña, hermano, ayunakunchikchu. Manaña, hermanos, ni orakunchikchu. Entonces, imata ruwashanchis? Qallarishanchis, hermano, puñukapuyta, chiriapuyta. Ichari manachu. Bibliapitaq ninchis, hermano, orar sin cesar. Oraychis nin mana sayk'uspa. Y noqanchistaqri sayk'upuyta qallarinchis. Chaytataq nin apóstol Pabloqa, puñushankichis qankuna rijch'ariychis chay tukuymanta qhawarispa. Y pay nin, tutaqa tukukapushaña niyta munan, kay mundoq tukukuynin chayamusanña. Jesucristota hamushanña. Puñujkuna qankuna nin rijch'ariychej. Amén, hermanos. Mashka a veces, hermano, contentakapunchej día domingo hamuspa, chaystuwan contentakapuyta munanchis, totalmente pantapushanchis. Bibliapitaq nin inchari, Hebreos libro imaninta, no dejando de congregarnos como algunos tienen por costumbre, sino dice, sabiendo, exhortaos a unos a uno, unos a otros, dice, y también dice, hermano, sabiendo que la venida del Señor está cerca. Entonces, qhawari, y Bibliapi nin que congregakunatapuni, y noqanchistari dejakapunchis congregakuyta. Entonces, palabrata junt'asanchejchu, mana ari. Entonces, imatalo ashanchis, qallarishanchis, puñukapuyta, chiriapuyta espiritualmente. Ichari manachu, hermanos, ni. Imanisuntaq Tata Diosman cuando hamunman por ray kay ch'isi. Pikunachma cultuman ringuchu, imanispachis ninguman Jesucristoman, Tal vez chaypi teleqhawashanku, tal vez qhillakusqankurayku, ay chakisni nanawan, ay karitoqa. Entonces, no, excusas. Pero ¿sabes qué? Tata Dios manin mana chaykuna agradanqachu. Chayrayku nin kaypi hermano bien claro hermanosniy, puñuymanta rijch'arina una kasqanta. Imaraykuchus nin salvacionninchisqa aswan qayllapi kashan. Ladoykipi kajta ni kayqa, hermano, salvacionninchisqa astawan qayllitapi kashan. Imaniyta munan? Jesuspa jamunanqa manchay qayllitapi kashan. Pero imaynatá noqanchis salvakusunchej? Salvakuyqa kashan kay pachamanta chinkariy janaj pachaman. Chay noqanchispata metanchis, chay kashan sirvikuyninchis, chay kashan suyakuyninchis, hermanos. Amén, hermanos. Chay ñawi ch'ilmiypi escapanapajtaj, hermano, jamukushanchis, hermano, y sirvishanchis Tata Diosta. Imaynatachus nin 1 Corintios 15, 52, ¿no ve? En un abrir de cerrar de ojos, la iglesia desaparecerá. Uj ñawi ch'ilmiypi nin, hermano, uqharisqa kanqa nin Tata Diospaj iglesian. Cuando palani iglesiamanta, mana palashanichu kay tawa perqasmanta. Porque sabes que kay tawa perqasqa quedakaponqa, sinoqa qan y noqa kanchis chay Tata Diospaj iglesia. Qan kanki, hermano, y ñoqa kani Tata Diospaj esposan. Amén, hermanos. Pi kawsan sutinman. Entonces, imaraykuchus nin salvacionninchisqa nin astawan qayllapi kasqanta. Creesqaykichejrayku chay p'unchaymanta. Mashkastaq creenkis, hermano, chay ñawi ch'ilmiypi ripunata. Fuerzawan, fuerzawan. Pikunataq, hermano, creenkis chay ñawi ch'ilmiypi ripuyta. Eso. Si qankuna nin creenkichis, entonces, chay ñawi ch'ilmiypi chay salvacionniykichejtaqa nin, entonces, puñuymanta hina rijch'ariychis aniwanchej. Chari manachu, hermanos. Tal vez mashkhas no ven noqanchis llank'ajkuna, también predicajkuna, radiopi llank'ajkuna, ministeriopi kajkuna, limpieza, ujieres, cocinamanta kajkuna, maestros, tukuy panteros, imanerqanchis, Señor, noqa qhatisqayki, sirvisqayki. Chari? Pero maypi wakin kashanku. Ahora wakinqa arí, hermano, estudiakunku, chaytapis Dios yachan, pero wakinri mana. Kashaqtin tiemponku, kashaqtin mahamushankuchu cultuman. Pitaq kayta anotashan? Tata Dios nin, hermano, Tata Diospaj ñawinmantaqa mana ni ima pakasqa kayta atinqachu. Amén, hermano. Ladoykipi kajta ni, hermano, reparashanchis tiempo, salvakuna tiempo chayamushan ni, ama anchata faltakuychu. Palapari, palapari, palapari. Hermano, yachanchis que salvakuna tiempo chayamushan, pero ama puñuychu, ama faltakuychu, ama descuidakuychu, hermano, chay salvación nikimanta. Amén, hermano. Yo sé que noqanchis creenchis chay p'unchaymanta. Wakinkunaqa nispañataq nishanku, mana kanqachu chay raqtoqa, raqtoqa imata kashan, chay ñawi ch'ilmiypi chinkari, hermano. Wakinkunaqa, hermano, redes sociales nishanku, mana kanchu raqto, mana kanchu arrebatamiento. Y pero kay, lee a ver kay 1 Corintios 15, 52 chaytaqa manachu leenku imataq. Y chaypitaq nin, hermano, iglesiaqa nin en un abrir de cerrar de ojos desaparecerá. Uj ñawi ch'ilmiypi nin Tata Diospaj iglesiaqa, chay iglesia noviaqa chinkarenqa. Chay sutin rapto, chay sutin arrebatamiento. Pi kawsan, hermanos. Sutinman. Ladoykipi kajta nin, amaña, hermano, puñuychu. Ama puñuychu. Si chay puñuyta nisasunki espiritualmente, pajtata janqa, hermano pastor, ni un mana puñunayta, iskay día, 15 día mana puñusqa pukuñawillaña kashawankiman. No, puñukuy normal. Si no nisasunki espiritualmente, mana descuidakunaykita. Amén, hermano. Más que hermanos puñukapunku, manaña yuyarikunkuchu miércoles manta, manaña yuyarikunkuchu oración manta, manaña yuyarikunkuchu ayuno manta, manaña yuyarikunkuchu ni viernes, domingo llaña. Apenas yamusanku thanqasqallaña. Entonces, imata ruwashanku paykuna? Qallarishanku puñukapuyta, qallarishanku ilayapuyta, qallarishanku chirapuyta. Que llaki kanqa chaykunapaj, hermano, sichus ajinata tarpachikusun chayqa. Amén, hermanos, ni. Amataq qan qhawaychu, hermano, pero payqa mahamusanchu, ñuqapis mana risachu. Amapuni runataqa qhawaychu, hermano. Amén. Amapuni uj hermanotaqa, hermanoy kasuychu, sinoqa palabrata kasuy. A veces uj hermanoqa nisunkiman, ay, ama richu, hermano, viernes ya risunchis. Ay, ya. Entonces chaypiqa, hermano, runallata ari qan qatishanki. Sabes, qan ninayki tiyan. Se qanman rinkichu, pero noqaqa rinay tiyan. Porque salvación da personal. Picausan, hermanos, ni. Y más karunata creen muchas veces que mana rapto kananta. Que mana chay ñawi ch'ilmiypi kananta. Hermanos, si mana raqtu kanqachu, imapaj preferini predicayta? Entonces, tukuyninchis machakampusunman, no sé, kay mundo ruwadasninchis ruwakampusunman. Hermano, noqanchispaj tiyan uj suyakuy, que kay ñawi ch'ilmiypi ripunanchejta. Amén, hermano. Chay kashan el primer suyakuy, hermanos, ni noqanchispaj, chay evangeliospaj, chay cristianospaj. Mana iskay kaj kutimuyninpichu, hermano, noqanchis rishin, Señorwan tinkunanchis tiyan, Monte de los Olivos, sinoqa ñawi ch'ilmiypi ripunanchis tiyan. Maypachachis, hermano, qanchis watata kasunchis hanaqpacha llaqtapi, chay qanchis watamantataq rishin, segunda medida, iskay kaj hamuynin kanqa Señorpata, uj iglesia nin manaña ch'ichipichu, uj iglesia atiyniyuq glorificado, haqay Monte de los Olivos orqopuntaman, hermano, watejmanta kutiykamusunchej, aún chay waranqa watasman yaykunapaj. Pero manaña sufrichu, manaña ñak'ariqchu, mana chayqa nin kasunchej gobernadores, sacerdotes, ángeles, maypichus hermanos ni kay waranqa watasta noqanchis gobernayta qallarisun kay hallp'apatapi. Pero manaña kanqachu llaki, manaña phutiy kanqachu. Chay tiyan noqanchis hermano uj suyakuy. Amén, hermanos. Pekawsan sutinman. Qhawari, tutaqa nin qayllaykamushan. Uy, qankuna uyarinkichis. Uyarinkichis qankunata informativosta, ¿sí o no? Ushayllamantaña parlarisqa. Rusia está atacando, Rusia ya está queriendo atacar. Rusia tiene nuevos armamentos. Estados Unidos tiene otro armamento. Todo esto está pasando, hermanos. Tukuy alistakusanku chay tercera guerra mundial paj. Picausan, hermanos, ni. Entonces, imatata ruwashanchis, tutaqa tukukapuyta mana, kay mundoqa tukukapuyman chayanqapuni. Y p'unchayta qallaykamusanña. Chayrayku nin, amaña ruwaychu nin, hermano, laqhaqpaq ruwaynintaqa, ima nisasunkitaqa, se qan yachashanki de que Cristo hamushanña. Entonces, chayta yachaspa, chayta rikuspa nin, amaña arruwaychu laqhaq ruwaykunasninta. Amén, hermano. Pero cuántas veces kay aychanchistaqa imata gustan, siempre maqanakuy, siempre kaninakuy, siempre phiñanakuy, siempre munaynikiman hina imatapis ruwayta. ¿Sí o no? Picausan, hermanos. Sutinman. Entonces chayrayku nin, amaña nin arruwaychichu laqhapaq ruwayninta. Astawanqa nin Diospaq k'anchayninpaq maqanakuna armaswan nin qankunaqa p'achallisqa kaychej. Amén, hermanos. T'ukurispa, a ver, Tata Dios hamushan. Qayllapi kasan. Imaynatan noqanchis qhari warmi preparakusanchis. Amaña nin qankunaqa deseaychikchu kay mundo cosasninta, pero kay cuerpituta imata gustan, a ver, warmispa qhawarisunchis. Kay warmistaqa grave gustan aychankupaqa, ¿sí o no? Chayrayku Tata Dios sut'isituta nerqachari San Juan 14, 1 al 13 manerqataq. ¿Sabes qué? Ñoqa rishani nin, tataypaq llaqtanman, imaman rishani nerqa, noqa rishani lugarta wakichimuq qankunapaq. Kutimuspataq, maypichá noqa kasaq, chayman pusasqaykichis, qankunapis wiñaypaq noqawan kawsankichis ninchu manachu, hermanos. Chaymanta parlasan kay hermanos, pikawsan, sutinman, t'aqllarikuy makiykiwan nispa, gloria a Dios, aleluya. Y versículos 13 maninta, p'unchaypi purina, hina purinachis, imaninta, p'unchaypi hina runas hina purina. Manaña laqhapi runas hinachu purinanchis tiyan. Si qhari qhankaypi kashanki, p'unchaypi qharis hina puri, Diospaq wawan hina puri. Si qhan kanki warmi, Diospaq wawan chayqa, p'unchaymanta wawa hina puri. Ama kay laqhamundo wawa hinaqa puriychu. Ahora, qhawarisunchej. A ver, imaynataq chay p'unchaypi purina qhari warmi? Pues qhareqa chujchantaqa manaña tinchu awiñachikuyta chari. Laqhamanta runaqa seguro kutinqa Echeverri, Echeburro, Sonsón. Y Bibliapitaq nin primera Corintiospi qharistari, chayrayku nini chujcha puntamanta pacha Tata Diosqa qhawasunki chakiyki puntakama. Qhareqa nin chujchanta mana atinchu wiñachikuyta. P'enqay nin chari. Eso. Warmistataq imaninta, warmis qankunaqa nin ama chujchaykichejtaqa ruthukunkichejchu. Mana ovejaschu tawa chakimanta kankichis, hermano. Ovejas tawa chakillata willmankutaqa atinchis ruthuyta. Qankunaqa runas iskay chakiyuq kankichis, chaytas nin qankunaqa ama chukchaykistaqa ruthukunkichejchu. Si p'unchaymanta wawas kanchis chayqa, p'unchaymanta wawasina qallarinanchis tiyan kawsayta. Amén, hermanos. Fe kawsan sutinman. Entonces kaypi nin hermanos nin, si p'unchaymanta qharis kanchis, manaña kay yuyayniykipi p'unchaymanta wawaqa sajrata piensananchu tiyan. P'unchaymanta wawaqa allinchas cosasta piensanan tiyan yuyayninpi. Entiendishankichikchu hermano? Excelente. P'unchaymanta wawasqa, si ñoqanchis kanchis Tata Diospata p'unchaymanta wawas, chay k'anchaj wawas kanchis, chay kancha injertasqa Jesucristoman, suyashanchis kay Jesucristo hamunspa oqharikapunanchista. Entonces, manaña kay ñawisniykiwan mana kajta qhawaychu. Wakinkunaqa muy adictos kutipushankichis celularman, ojalá allichastapis qhawasawajchis. Sinoqa chaypi chay novelaykita qhawa ch'ita ñawilla. Bibliapitaq imaninta, allin kajta ñawiykichiswanqa qhawaychis, porque qankunaqa p'unchaymanta wawas kankichis, mana laqhamanta wawaschu. Claro, laqhamanta wawas imata qhawanqanku, chay much'anakusta, chay q'alasta, ichari chay pornografiasta, chaykuna qhawasanqanku, mana qhawariy munanki qantapis nisunqanku. Porque kanku laqhamanta wawas. Ña noqanchis chay laqhamanta wawas lloqsimuq kanchis k'anchay k'anchay llaqtaman, entonces nin qankunaqa k'anchaypi hina wawas puriychej ari, kawsaychej ari. Amén, hermano. Mana prohibishaykichu que mana celularniyki kapusunanta. Ari, kapusunki, chaypi allin kajta qhaway. Pi kawsan. Y también Bibliapi imaninta, kay siminchejta nin kay qhallitunchis, kay qhalluqa hermano, uyachanquis hermano katarijtaqa veneno qhallunpi kasan. Kikillantataq runaqtapis kay qhallunpi tiyan veneno. Chaywantaq runasta wañuchinchis, palaspa mana kajta nispa, llullakuspa, creechispa. Y wañuchishanki. Y qantaq payta astawan creenki. Cree Tata Diospi. Kay qalluykimanta, kay simiykimantaqa amaña lloqsimuchunchu, hermano, y manarpasqaykichá, carajito, mierdita, palabras vulgares, basta. P'unchaymanta chaykunataqa manaña parlakuchu. Pi kawsan, hermanos? Excelente. Ahora, Biblia patallataq no ve, ninchisri imayna kashan. Si ñuqanchis kanchis, hermano, k'anchaymanta wawas, imayna kanan tiyan makinchis. Mana, hermanos, ni suwakunanchu tiyan. Mana kay makinchis llawarmanta, hermano, kananchu tiyan, llawarwan manchasqa. Tal vez nisun, pero pastor noqaqa manaña suwakunichu, pero Bibliapi nin, mana ofrendaykita, diezmuykita, prinishaykita suwakunki, porque ma ñawiykiwanchu suwanki. Ñawiyki rikun, makiyki suwakun, ¿sí o no? O pi hermano ninrinwan suwarqa, t'aqllarikuchun, a ver. Ni pi. Si ñuqanchis p'unchaymanta wawas kanchej, entonces, imaynatataq suwakusunmanri? Pi kawsan, hermanos? Ladoykipi kajtani, p'unchaymanta wawachu kanchis uchayri laqhamanta wawa hinaraqchu kashanchis. Entonces tapurikuna. Kay palabra noqataqa t'ukurichiwan. Ahora, si ñuqanchis k'anchaymanta wawas kanchis chayqa, kay chakisninchisqa nin, mana mana kaq yankunata, mana kaq thaskiykunata purinanchu tiyan, sinoqa nin k'anchaymanta wawasqa allichas yankunasta purinanku tiyan. Chaytataq Jesuspis nirqa, no ve, sarusqasniyman sarumuychej. Yuyayniykichejqa yuyayniy hina kachun. Makisniykichejqa makisniy hina kachun nin santo. Y chay santo makistataq nin churaykuychis. Y chay santo makista uqharispa nin mañakuaychis. Y qusqaykichejtaq. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Aleluya. T'aqllarikuy siminti. Siminti nispa. Aleluya. Interesante, ¿verdad, hermanos? Astawanqa nin charayku nin p'unchayman p'unchaypi hina purinachis. Maychus kajta ruwaspa, maychus kajta ruwaspa, maychus kajta vistikuspa. Kunan parlarisunchis vestimentamanta. Warmis imaynana kunan tiempo vistikunku. A veces maqanakunkis, hermano, modarayku. Kayta ninku, ay, kay vestidoqa viejaq pataqa, imaynata hina churakun. Así. Despreciando. Cuando qan ninki imaynatataq sonqon mana nanachinki, ¿te dolería o no te dolería? Que te digan, a ver, hermana, vos abuela vestidonta churakushasqanki. Entonces, kunan, kunan, kunanqa sabes que estamos en siglo XXI, esto ya aquí estamos en la modernización. Hermano, la Biblia nunca se ha modernizado. La iglesia, hermano, tiene que sujetarse a lo que dice la palabra del Señor. A mí que me importa seamos en siglo XXII, siglo XXIV, hermano, la Biblia no canta, no pasa. Cielo y tierra pasará, dice, mas mi palabra nunca pasará. A veces, hermano, problematas wakuyta qallaringuis, hermano, warmis ropawan. Ay, no me gustó, abuela tajina hap'iwan. ¿Sí o no? Tanto problema se hacen con ropa. Caripis, que llanta, tanta problema te haces. ¿Por qué les gusta siempre chupadito, apretadito? ¿Qué maricones son? ¿Marimachos son? ¿Qué son? Pues ustedes orinan de parado. Entonces, maymantaq ripuyta munasan k'anchay iglesia. Maymantaq ripuyta munashan hermano iglesia. Charayku kunanqa iglesiapiqa la mayoría modallaña junt'a. ¿Sí o no? Y macancho cambio. Macancho diferencia. Rikunguis hermano altarpi pastoritas predicashanku uñasninku hinachachaj loroq pikunhina, ¿sí o no? Yanawan, pukawan, q'illuswan pintasqa sillusninku. ¿Sí o no? Pelosninkutaq pintasqa imawan, yanawan, pukawan, q'illuwan, azulwan. Pero iglesiapi kashanku. Ima kanchu cambio. Ari laqhapi runas ajinata vistikunku. Pero k'anchayman wawas lluqsimuspaqa cambianku, hermanos, ni diferenciata. Dichari, cambia la diferencia con el mundo. ¿Será que hay una diferencia? ¿Se ve la diferencia o no hay diferencia? La diferencia tiene que ser en todo, en tu manera de pensar, en tu cabello, en tu peinado. La manera de vivir tiene que ser en tus ojos, en toda manera tiene que haber el cambio. Así la gente va a decir, uy, hasta ropa has cambiado. Hasta a mí me dicen, uy, pastor, has cambiado. ¿Y qué has hecho? Tus pachucos, me dicen. Pachucos tenía, hermano, bolsillos por aquí, bolsillos por aquí. Hasta 2 gallinas podían entrar aquí para robar. Pero era el mundo. Pero hoy he salido del mundo, he venido a la luz. Por eso me dicen, ¿tanto has cambiado? Porque Jesús nos ha llamado para que nosotros seamos luz. Si en las tinieblas, estábamos en las tinieblas, en la oscuridad, te vestías como quieras, hacías como quieras, pensabas como quieras, hacías como quieras, porque nadie no te lo enseñó. Pero cuando tú vienes de las tinieblas, sales a la luz, en la luz hay la palabra verdadera que te corrige de todos tus errores. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Charayku noqaniykichis warmis, no sé, amaña qankunaka, hermanos, ni ancha problemas wakuychejchu. Makisninchis serayku warmis pataqa limpio, pinturawan pintasqa, ¿sí o no? Ñawi cejasninku kay ladopi igual, ñawi patasninku, simisninku. Hasta abuelapis kunanqa pintakushallampuni, joven yay munashan. Ni Biblia católica pips papito kayta ninchu. Noqa tapuykis pitaq karqu primer warmi pintakurqa, hermanos, ni chay pinturaswan y chay perfumeswan. Pitaq karqa chay warmi. Seqan atinki leeyta, hermano, Segunda Reyes 9:30 al 35, karqa pitaq sutikurqa la mujer Jezabel. Chay warmi, hermano, qallarerqa el primer warmi pintakuyta. Imapaq pintakurqa nerqa, ¿sabes qué? Kay qharista noqa pintakuspa, oh, urmachisa huchaman nerqa. Pay qallarerqa, hermano, chay perfumesta, hermano, utilizayta. Pay utilizayta qallarerqa chay lastikusta hina churakuyta. Y kaytataq kunanqa iglesia ukuma payamunchi, chay espíritu de Jezabel. La duykipiqatani, manachu kanki Jezabel compañeran. Ahora, se kan primera vez amunque ama siente kuychu malta, pero kaymanta kayma seguro limpuchakunki. Chani manachu, hermanos. Biblia kanin ni siquiera kay aretesta tinchichurakuyta nin chari Biblia peqa. Qankunaqa nin kataristapis warkuykuwas ahina nin nirikichispeqa kashan. Bibliapi nin chayri, imayna mamayki wijsanmanta llojsimorqanki ajina qhatiway. Si mamayki wijsanmanta areteyoj llojsimorqanki ajina sirve. Pero no sé areteywan tal vez imanaykuwas karqa machisninta ukhupi. Kay mundopeqa laqha, mundopeqa uyariwaychis, mundopeqa chay laqha mundopeqa hermano tiyan khaninakuy, phiñanakuy, machakuy, qhenchachakuy, khuchichakuy, maqanakuy, celoso kay, wañuchinakuy, atinki hermano aretestapis muyuynintintapis junt'arpachikuyta, senqaykimanpis churayta, pupuykimanpis walpaykuyta, siki chupaykimanpis warkhuykuyta aretesta, atinki imatapis ruwayta kay mundopi parque qanki laqha. Pero muchas veces iglesia ukhupi kaykunasta rikushanchej y yachanchejtaj hermano p'unchayqa qayllaykamushanña, pero laqhataj iglesiata qallarisan apagapuyta. Pi kawsan. A veces imaninku jóvenes, no, esta tele es moda pasada. Vos eres el moda pasado. Piensanchis hermano, sumajtuta p'achallikuspa salvakusunchej. ¿Sabes qué? Lo primero, sumajta p'achallikuy, sumajta llimphuchakuy, tukuy cuerpoykita. Yo sé que si tukuy cuerpoyki, hermano, llimphu kanqa, ñawisniyki llimphu, yuyayniyki, pensamientoyki tukuyma, hermanos, ni yo creo que mismo Espíritu Santo nisonqa, imaynata qan qhari, imaynata qan warmi vistikunaykita. Pi kawsan, hermanos, ni. Astawanqa nin Señorpaj, chayrayku kaypi nin, astawanqa Señor Jesucristopa nin, hermano, p'achawan jina p'achallikuychis. Jesucristoqa, hermano, qharita munan p'achallikunanta qharita jina, warmitapis warmita jina p'achallikunanta. Ama ancha también qankuna cholitas kankichis, chay k'aka pollerasta ruwakuwaychis moqoykichismanta patakam, claro, kunanqa chay moda, ¿verdad? Chay moda warmispajqa. Especialmente qochalas kay moqonkumanta patakama, ¿no ve? Kunan astawan chay mini polleras, mini falda polleras rikhurigamun kay kamallaña. Chari manacha. Ujta k'umuykunku, calzoncillonkupis qhepaman rikuku. Y qharita, oh, queda kapunchis. Chantaqa wawayta a violar papuan nin, claro, qharis kanchis débiles. Chayrayku imanintaj warmis, qhawarich, lerisa, imanintaj, hermano, primera Timoteo, hermanos ni, imanintaj, primero Timoteo, Dios, 9 al 10, imanintaj. Moderadamente vistikuy, con pudor, con modestia, honradamente vistikuy. Echaré manacho, hermanos. Pero kay aychataqa gustan y q'alaykita rikuchikuypuni. Está bien que qan kanki casado kamaykipiqa, hermano, q'alaykita rikuchi ari esposoyki, esposayki, tulluykimanta tulluyki, aychaykimanta aychayki. Pero mientras que qan purishanki de día, hermano, ama anchata q'alaykita rikuchiychu, tapakuy chaytataq nin Bibliaqa. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Pikuna munankichis, hermanos, ripuyta chay ñawi ch'ilmiypi. Astawan fuerzawan, pikuna munankichis chay ñawi ch'ilmiypi ripuyta. Pi kawsan? Sutinman. Tukuy kallpaykiwan a su nombre le damos gloria. Gloria. Satanás está. Diablo atipasqachu manachu? K'anchaymanta wawa jinachu kunanqa purinki manachu? T'ajllarikuy makiykiwan simiykiwan hatunchay nispa. Aleluya. P'unchaypi runa jina purinanchej tiyan. Maychus kajtataj ruwaspa. Maychus kajta ruwaspa. ¿Sabes qué, hermano? P'unchaymanta wawasqa sujetakunku pastorninkuman. P'unchaymanta wawasqa mana pastorninkuta munankuchu sobrepasayta. Ma pastorninkuman churanakunkuchu. P'unchaymanta wawasqa respetanku pastorninkuta. Imapis kachun. Gringupis, yanapis, huch'uypis qanmanta kachun. K'anchaymanta wawasqa respeto tiyan. Amén, hermanos, ni. Excelente. K'anchaymanta wawas líderes niykichik churarqani chaykunatapis respetaychis. K'anchaymanta wawasqa mana faltakamusunchu iglesiaman. Mana faltakusunchu oracionninchikman. Mana faltakusunchu, hermano, ayunosninchikman. Ma faltakusunchu cultusman. Imajtin, porque kanchis k'anchaymanta wawas. Pi kawsan, hermanos, ni. Sutinman. Mana noqaqa simiymanta t'ojpikuspachu, maychus kajta ruwaychej. Ahora, ministeriospis imatachus comprometikunki ruway. Ujier imata ruwanki ruway, comprometekuy. Limpieza igual, sapojninchej, imatachá comprometikurqanchis ruwana paypaj jina. Porque mana noqa patra trabajoytachu ruwapushawankichis, hermanosniy. Nitaj noqapis qankunaj trabajoykichejtachu ruwapushani, sinoqa Tataypaj niwasqanta, hermanosniy, qankunaman yachachiykichis. Mamunanichu uj día. Mamunanichu uj día quedakapunaykichejta. Mamunanichu uj día, hermano, quedakapunaykita punkuwan wisq'asqata. Mamunanichu uj día punkuwan wisq'asqa rikhurinaykita. Sichus punkuwan wisq'achikusun chayqa, hermano, killaki kiphuti kanqa chay qharipaj, chay warmipaj. Amén, hermanosniy. Pi kawsan. Amataj nin, hermano, purinachu imaymana millay kawsaypi. Pero runaqa imaymana millay kawsaypi purishanchis, ¿sí o no, hermano? Imaypi? Maqanakuypi, khaninakuypi, chijninakuypi, tumpapayanakuypi, thutunakuypi, rimapayanakuypi. Runaj vidanmanta parlay, cuentosta apay. Mana chaykunaqa k'anchaymanta wawaschu kankichej. Mundollapi chaykuna karqa, icharí manachu, hermano? Pero nisqayki parlay evangeliomanta, chayta ma atinkichu parlayta. Pero cuentomantaqa chayrato sumajta parlanki. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Amataj nin purinachu imaymana millay kawsaykunapi. Churanakuypi, nitaj envidianakuypi. Mashkhas churanaykukuyta munanchis. Ñaqa nisharqani, mashkhas munankichis pastorniykichejman churanaykukuyta. Qankunaña munankichis ya mandapuyta. Si Tata Dios nin Bibliapi, hermano, Tata Dios nin churarqa iglesiapi autoridadesta respetanapaj. Icharí manachu? Si noqanchis kay gobiernonchis ajllanchis respetanapaj. Si kay Sucrepi, hermano, alcalde, gobierno ajllanchis respetanapaj. Si kay lugarpi Tata Dios churarqa, hermano, personayta respetanawaykipaj. Mana umaypatawa saykunaykichis, mana munayniykimi imatapis ruwayta munaspachu. Ñoqapis yachani, hermano, huch'uymantapacha hamuyta respetayta. Aunque pantarqanku, pero yachani respetayta. Señor uj día paychari cuenta qosonqa, pero noqa sigue qhatisqayki, servisqayki. Pi kawsan, hermanos? Muchas veces kay diabloqa imatachu una yuyayninchisman. Cuando tiyan problemas, yuyayniyki imatachu ripuy kay iglesiamanta. Uj iglesiatata uqharirpakusunchis. Chayta diabloqa churan, chay rato runamanqa ima phiñanakuy, khaninakuy kajtin, el único chayta churan. Y Bibliapitaj nin, maypichá corralniyki karqa chaypi sayay. Chaypi suyaway nisunki. Yachanki qankuna k'ita ovejasta, no ve tawachaki ovejasllata, uj corralman, uj corralman rinku, chay chaynipi atuq jap'ikapun, y pitaj kallurikunqa chay ovejamanta. Y lo mismo pasanqa muchas veces kawsayniykipi. Chayrayku qan, hermano, maypichá nerqanki sirvisqayki, qhatisqayki, chaypi qhatiy Señorta, sirviy chaypi. Ladoykipi kajta niy, ovejaqa corralniyoj. Palapay, palapay, ovejaqa corralniyoj. Ma ovejaqa cuando dueñon, hermano, ninrintapis khanirpajtin, ma chay ninrin khanisqa ovejaqa ninchu, ripus chinkapusa, sigue chay corralninpi kashan, ¿sí o no? Pero kunan kay tiempopiqa imita tiyan chay ratito runaqa munan, ay, rirpapusunchik, sinarpapusunchik, uj lado uj ladoman rirpapusunchik. Ripuychis, hermano, si Dios nisunkichik chayqa. Pi kawsan, hermanosniy? Sutinman. Chayrayku nin, hermano, maykhas nin churanakuypi y envidianakuypi. Amapuni envidiakunkichik. Envidiaqa grave. ¿Sabes qué? Hasta campopi ovejitayki china wachak envidiallapuni. Carretilla rantikunki envidiallapuni. Autoyki tiyan envidiakusunku. Allin vendinki envidiakusunku. Pero ama qan envidiakullaytajchu. Amén, hermano. Si pi iman tiyapun bendice, gracias Señor, hermano, Dios astawan bendecisunqa. Cuando chay bendicisqaykipi nin, astawan qan bendicisqallataj kanki. Pero si qan maldicinki, envidiakunki, inimayki kapusunqachu, hermano. ¿Qué dice la Biblia? Bendecid a los que maldicen. Bendecid a los que hablan mal contra ti. Y bendecini tukuy pikunachus malta palanku noqamanta. Bendecini tukuyta. Y bendecisqayraykuta astawan kay obra wiñanqa. Pi kawsan hermanos? Sutinman t'ajllarikuy Tata Diospan, hina makiykiwan simiykiwan yupaychay. Aleluya. Qhawariysi imanin. Astawanqa Señor Jesucristowan nin hermano. Astawanqa Señor Jesucristowan p'achanwan hina p'achalliykukuychej. Yachanchis hermano, imayna mamaykis wejsanman hamurqanki sabe tapurikis, imayna hamurqanki, pitaq hamurqanki canzoncilloyoj, chorneyoj nacimurqanki, pitaq nacimurqanki aretesneyoj, a ver, pitaq, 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 a ver, maki wichay mojaris. Imayna nacimurqanki, claro, si yachanchis imayna q'alitas ichari manachu. Entonces, ¿sabes qué? Kay hallp'apata kawsaymanta mana nimata apasunchu, hermano. Mana apasunchu ni wasiykita, ni qolqeykita, ni qhatuykita, ni imapankichu. Imaynachus q'ala hamurqanki, ajina ripunanchis tiyan. Wañuqtiykipis todavía ¿no? Pikunachus quedakuqkunaqa tal vez el mejor terno churaykusunkuraq, ¿no? A veces tal vez, ay, qolqesituntapis chinllatapis churaykapun, ima qolqeta ni 10 centavos churanqaku kajaykimanqa. Charimanachu. ¿Sabes qué? Imanín Biblia. Cuando kan uj noviawan casadakunki, ¿no ve? Kay noviapaj el mejor vestido ta charimunanki ruwaykapuita. Charimanachu. Anki pantankichis, huchachaykukunkichispis. Ojalá, pastor, permitiwaman yuraj vestiditos ruwakunayta nispa chari todavía orashankichis. ¿Sabes qué, hermano? Tata Dios nin chay yuraj p'achasta wakichishan pipaj. No canchis, canchis chay esposa, chay novia Jesucristota. Y paytaj chay yuraj p'achaswan p'achallaykuchiwasun. Amén, hermanos. Charayku kaypi nin suti, hasta wanka Señor Jesucristowa p'achasninwan hina p'achallikuychej. Amataq nin hermano, yuyaychejchu aycha saqraq munayninta saqsachiyta. Mashkha noqanchis hermano, piensanchis kay aychanchispaj munayninta saqsachiyta. Kay aychanchispaj munayninwan atipachikuspata charayku vistikunkichis mana kajkunata. Imanin Bibliapi ama atipachikuychejchu aychaykichej munayninwan. Aduykipi katani ama atipachikuychu. Imanisunkitaq a ver diablo, amaña richu, cultoman, ña bien coles rinkiñaqa viernes amañatqa. Bancoykimanpis paganay, ajina diabloqa churamusun. Y qantas nin, cierto, ari razón niykiti, ¿verdad? Diabloqa astuto. Diabloqa astuto. Picausan, hermanos. Pikunachus mana kayta entiendenkuchu, atipaykuchikunku, charayku puñuyshanku. Y chay puñuqkunata hasta una vez, hermano, en contra munanku sayarimuyta iglesiapi. Chaykuna kanku chay problemasta ruwaqkuna. Y Tata Diosqa yachan, kaykunasta, kay ilasta, k'ichirasaq, paykunawan problemasta ruwachisaq. Cuenta qukuna kachu, hermanos, nin, picausan. Sutinman, amaña nin yuyaychejchu, aychaq saqraq munayninta saqsachiyta. Amaña kay cuerpoykima, hermano, chay aychayki munayninwan, hermano, saqsachiychu. A ver, imata gustan kay aychaykita? Imanintaq, hermano, Gálatas 5, 19 al 20. Imanintaq kay aychaykita gustan? A ver, leeripuéis, a pillapis, a ver, hermanos, leeripuéis. Qheshuapi imanintaq. Gálatas. Imanin chaypi, a ver. A ver, leerichu mayqellampis. Gálatas 5, 19 y 20. Qhawarichis, manifiestas son las obras de la carne, que son adulterio. ¿Ichari? Adulterio. Soltero kashaspa khuchichakujkuna. Fornicación, inmundicia, lascivia, idolatría, hechicería, enemistad, pleitos, celos, ira, contiendas, decepciones, herejías, envidias, homicidios, borracheras, orgías, cosas semejantes a estas cosas, de las cuales dice, os amolesto, como ya he dicho, Los que practican tales pecados no pueden heredar el reino de Dios. Ahí está. Ima gustan kay aychanchista? Ima gustan? Khaninakuy, phiñanakuy, churanakuy, thutapayanakuy, rimakuy. Ichari manachu hermano? Nin kaypiqa amaña qankunaqa kaytaqa kaykunasta ruwaspaqa kay aychaykichiktaqa saqsachiychikchu. Cuando a ver tiyan envidia, hermano, ima, ima pasa? Cuando tiyan chiqninakuy, wañurpachinaykipi qhawanki, ¿verdad? Pi kawsan hermanos ni sutinman. Y kaypitaq nin hermano Tata Diospa hamuynin qayllapiña kashan. Tutaqa nin tukukapushan y p'unchaytaq qayllaykamushan. Kunan imayna kashan kawsayninchis hermanos, tapurikuna a ver, imayna kashan. A ver, matrimonio ukhupi imaynata kawsakushanchis. Y matrimonio ukhupi imaninta, cosas warmiykichejtaqa munakuychej, cuerpoykichejta hina. Pichus warminta munakojqa nin, imaynatachus cuerponta munakun, ajinata nin munakun esposanta. Charimanachu. Tatas imaniwanchista, wawasniykichejtaqa nin, ama ancha qankunaqa llakichiychejchu, phutichiychejchu. Masmin nin hermano, palapaychej allinwan palabrawan. Mashka kuti a veces ñuqanchis hermano, wawasninchis pantanku, munanchis puñetewan laq'aspa hermanosniy solucionayta. Ama hermano makiwanqa tupaychu puñetewan laq'aywanqa, sinoqa hap'i chicoteta kinsa varillayuqta, chaywan aguantasqanman hina seq'uy hermano. Chay chicoteqa mana wañuchinqachu, sino chay chicoteqa wist'u k'aspi kashasqanmanta allin k'aspiman tukuchinqa. Amén, hermanos. Bibliaqa kay tukimata tapuriwanchis, hermanosniy. Amana noqanchisqa, hermano, kay iglesia ukhumanqa apaykamunachu, hermanos, kay Jezabelpaq munayninta. Amaña, hermanitay, kachunchu uñitasniykita pintakunayki. Kunan kay iglesia ukhupi también pasasallanta, hermano, la hipocresía. Imataq hipócrita? Hipócrita kayqa ajina. Kunan kay hermananchis vestiditunwan hamun, ¿no ve? A ver, sayrirku, hermanay. Qhawari, chay hipócrita, hipócritaqa imataq? Hipócrita kaq. Kay hermananchis hamun atavituyuq, allin vestidituyuq. Punan kay wasinman chayanqa, wasinman chaspat kay vestidunta uj k'uchuman choqarpanqa, y chaypitaq calzanwan k'ukur, k'ukur, k'ukur puriykachashanqa. Y chay sutin hipócrita, puraj uyas. Bibliapi imaninta, imatachá qannin yachakurqanki kay ukhupi, hawapi rikuchinayki tiyan yachakusqaykita. Gracias, hermana. Icharí manachu, hermanas. Porque nin Bibliapi mana nin hipócritasqa yaykunqanku. Hipócritasqa imataq finginku kay ukhupi kasqankuta. Allin santitos, pero hawaman lluqsinku, chay hawapitaq satukus kutinqa. Hermanos, amaña kayman noqanchisqa urmanachu. Ama qhachunchu qhasi noqanchis kayman hamukusqanchis, hermano. Amén. Ñoqa kaytaqa desde que maypachachus kay ministerio sayarirqa, hermano, siempre parlarqani chay t'aqakuyta huchamanta, chay santidadmanta. Y hasta kunitanpis siguillasaqpuni. Porque yachani, chaykuna Diosninchikta mana gustanchu. Yachani, hermano, chay huchaqa siempre gustasan aychanchikman. Pi kawsan, hermanosniy. Chayrayku ñaqa castellanopi nisharqani, si kapusunki chay calzasniyki, chay puperitasniyki, hermano, maypichá gustasuq día puriyta, nisharqani ruphachiy. Porque rikuspaqa siempre gustasunqapuni. Ay, rikushawanchik imataq pastor, ay, wasiypi churar parikullasqa. Chanta Jesusqa kay ukhullapichu, wasiykipiqa manachu Jesús tiyan? Ha? Uchayri, kay iglesiallapichu Jesusqa kashan chay santos hina chijchisaj, uchay chantachu kayman ajina hamunchis. Iglesiamanta lluqsinchis, wasiykipiqa manachu Dios tiyan? Bibliapi imanintaq? Dios donde quiere está, Dios donde quiere está, Dios donde quiere está, aleluya al Señor. Si lo buscas en los montes, ahí está Jesús. Si lo buscas en el mar, ahí está Jesús. Si andas por los montes, ahí está Jesús. Pi kawsan. Sutinman. Entonces, hermano, yariku imatal ruwashanchik. Ama pantakuychikchu, hermanos. Amén. Ama noqanchis qharispis, hermano, wasillapi casado hinaqa portarpakunachu y uj ladopita, ¿acaso me está viendo esa mujer? Dices. Wasinchisman chamunchis, wasinchispiqa hecho a los casados. Uj ladomantas rinki. Me gustas. ¿El p'usqoycha te gusta? Si tu mujer es más lindo que lo que está silbando. Entonces, ¿qué clase de cristianos somos? Sutillamanta cristiano kanchis, muchas veces pero ruwaykunas ninchisqa, mana kaj, ¿sí o no? Y muchas veces charayku runataqa palachinchis mana kajta, chay mana kaj ruwaykunas ninchejwan. ¿Qué causan, hermanos? Sutinman. Excelente. Entonces, tiempo chayamo, hermanos, de que ñoqanchis reparakunanchis, hermanos, ni. Amén, hermanos. Amataq ni pi, hermano, kay creeyniykimanta kuyurichisunchu. Qanqa, hermano, imayantachis kay wasi chhanqapatapi sayasqa kashan. Ajinata qan, hermanituy, kay Tata Diospa palabranpi sinch'ita sayay. Hamunqanku, hermano, pantachijkuna iskayrayaq. Kay último tiemposta, hermano, hamushanku maychika, hermano, munduman lluqsimunqanku, hermano, maychikasta engañaq. Ama qan chay trampaman urmaychu. Amén, hermanos. Y aún, hermano, gobiernos hatarishankuña en contra del evangelio. Manaña munanchu predicakunanta. Hermano, acá en Japón, llaqtapi, hermano, acá hay chinitos, mamunankuchu evangelio yachayta. Kuna rikunki kay maypichus kay gobierno, hermano, Estados Unidos manta, ojleita nin, nadie puede agarrar la Biblia. Ni pima tincho predicaita. Bibliapi qhelqasqallata kashan, no, hermanos, de que último tiempo está nin, mashkas carcelman choqaygusqa kasunchis, wakin nin, hermano, wañuchisqa kasunchis, hermano, prefiere wañuyta en vez que infiernoman yaykunaykitaqa. Aychaykicha ñak'arenqa, pero ama permitichu almaykita, hermano, wiñaypaq ñak'arinanta chay mama qochapi. Pi kawsan. Kunitan kapuanchis uj libertad, hermano, kay Bolivia suyunchejpi predicanapa. Libertad tiyan, hermano, palabraykita, palabrata wichay moqharispa llaqtapi purinaykita. Pero waj llaqtaspi manaña kanchu libertad. Seguramente chay pisi yachakusqankuwan defendekushanku. Wakinkunaqa urmapunqanku. Pi kawsan. Ma atinkichu orayta maychaqanpi, porque tiyan, hermano, cámaras. Si chay orashanki, automáticamente, esto es cristiano, ¿por qué estás aquí? Preso. Y chaykunaqa pasananpuni tiyan. Qhelqisqa kashan Bibliapi. Chayrayku ama falta kamuychikchu, hermanos. Más de cerca, hermano, predicasaq kay fin del mundo manta, aún rapto manta, aún, hermano, kay milenio manta, tukimamanta predicasaq. Ama falta kuychu. Pero diabloqa munasonqa mana hamunaykita imapaq, mana uyarinaykipaq. Nitaq kay predicaman charikunaykipaqchu. Al contrario, astawan churquita sayanaykipaq. Chaytata nin Bibliaqa, el que persevera hasta el fin, este será salvo. Pichus nin tukukuy p'unchaykama churquita sayanqa nin, chayka sunchej salvasqa. Amén, hermanos. Amaña ch'ichichanachu kay cuerpota. Amana ch'ichichanachu kay Tata Diospaq templonta. Kay cuerpoykiqa, hermano, Tata Diospaq templon. Amaña ch'ichichaychu, hermano. Kay chujchayki, kay chujchayki kawsarayku, kay chikan cuerpo atinman, mama qochaman, chinkaykuyta. Kay pensamientituyki qhaway, tapurisqayki, a ver, ¿qué tamaño es, hermano, tus pensamientos? ¿Tamaño que el chip? Tu memoria. ¿De cuántos es? ¿De cuántos gigas es tu memoria? De 16 nomás, desde del otro dice que es de 56. Y chay, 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 muchas veces, hermano, kay maypichá kasan chay chigas, hermano, chay, yuy, chay, chay yuyaynikipi kasan ichi. Tienes que sondear. Y me han manguera carcumico, fierro manguera carcumico, y matas wanki. Cachaykunki, no ve, hermano, lijitata, cachaykunki, hermano, chapituta, lavandinawan, preparascata, ch, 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 sondeanayki tiyan, ichari, limpuchanayki tiyan. Ninayki tiyan, Señor, sondéame todas mis células de mis malos pensamientos. ¿Qué causan, hermanos? Sutinman. Mira, chay chiquitita yuyayni, a ver, yuyay, qhaway, hatunchu yuyayniyki tapuris qamna qaris, hatunchu. Ima chhikantaq? Ñawiykita atini rikuyta ajina uj pepa chhiqan. Ninriykitapis atini rikuyta, no ve? Uj ruskhita jina chaypi kashan. Senqaykitapis atini, hermano, mediyta. Yuyayniykirí ima tamañotaj? Y kay yuyayniyki mana piensasqanrayku mana kajkunata, kay chhikan cuerpo choqaykusqa kanqa mama qochaman. Qhawariy, hermano, t'ukuriy. Mana ninchu Bibliapeqa, kay ñawiyki pantasqanrayku iskaynin ñawisniyki choqayusqa kanqa mama qochaman. No, porque ñawiykeqa kashan cuerpoykipi. Levaduraqa, hermano, cuando urman, hermano, masaman, cuando jak'uman, tukuyninta, hermano, contaminan. Icharí manachu? Ajinallataj, hermano, cuando qan may chhikan, mayqen kay niembritusniykiwan, kay cuerpoykipi kan juchallin, contaminan tukuy cuerpoykita. Allinta chayta piensari, allinta t'ukuri, hermanay. Amén. Pi kawsan sutinman ladoykipi ni amaña saqra yuyaywan atipachikunkichu. Amaña mana kaq palaykunawan atipachikunkichu. Amaña mana kaq qhawaykunawan atipachikunkichu. Amaña atipachikunkichu, hermano, kay qhalluykiwan mana kaqta palayta. Kay simiykiwan palay allin kaqta. Wakinqa imaynata palayis kay simi, pastorqa, ay, unay unqusqa kani. Entonces unay unqusqallapuni kanki. Sinoqa ninayki tiyan, pastor, orapuway, Tata Diospa sutinpi kani salvo y sano. Palay, palay. Porque kay simista tiyan atiynin. Amén, hermanos. Si kay simiyki nenqa kay iglesiaman junt'amonqanku, junt'amonqa. Si qan ninki tukuy familia y conviertekunqa, y conviertekunqa. ¿Por qué? La palabra tiene poder. Amén, hermano. Ama nichu, waway pastor, manapuni cambiachu, imanasach, astawan peor, grave borrachos, di tantintuman. Claro, di tantintumanka ma qan creenkichu. Mana creesqaykirayku simiykiwan thawtishanki. Si es, si wawayki chaypi kashan machasqa ni, Señor, kay wawayqa ma machasqachu kashan, machasqa kashan lleno del Espíritu Santo. Ajina palay. De repente, hermano, lleno del Espíritu Santo kan. Pi kawsan. Sutinman. Amén, hermanos. Excelente. Chayrayku kaypi niwanchis Tata Dios palabran sutisituaqa astawanqa Señor, astawanqa nin Señor, Señorwan p'achasninwan nin jina p'achallikuychej, amataj yuyaychejchu aychaj sajraj munayninta sajsachiyta kay cuerpoykichejman. Amén. Eso. Más bien kay cuerpoykitaqa cuiday. Mana noqachu cuidapusqayki ñawisniykita, mana noqachu qanta cuidapusqayki. Palabrata yachachisusqaymanqa qan mismo cuidayta qallanayki tiyan kay cuerpoykita. Amén, hermano. Yachakunkiña kay kay ñawiykiwan mana qhawanaykita mana kajkunata. Yachankina kay simiykimanta mana mana kajkunata thawtinaykita. ¿Sí o no? Entonces qan mismo cuiday. Chaywan preparashanki ñawi ch'ilmiypi Tata Dioswan ripunapaj. Amén, hermanos. Uyariychis kayta. Número 1. Primero kashan chay ñawi ch'ilmiypi iglesia ripunan. Pero iglesia ripunanpaj, iglesia kanan tiyan nin Efesios libropi, mana ch'ichiyoj, mana k'amirina, mana nima nirinita, mana niman imanasqeta nin kanan tiyan chay iglesia, chay ñawi ch'ilmiypi ripunapaj. Amén, hermanos. Entonces, hermano, chaypaj noqanchis kanchis, uyariychis. Número 1, ripusunchej ñawi ch'ilmiypi. Imaynatachus nin, hermano, Primera Tesalonicenses, ¿no ve? Primero los muertos en Cristo resucitarán primero. Y chaymanta nin pikunachus kay jallp'a patapi quedakujkuna, y chaykuna nin inmediatamente también uqharisqallataj kasunchis. Maykama nin? Wayra patakama, phuyus patakama. Y chaypitaj, hermanos, ni imata ruwasun? Tinkusunchis piwan? Esposowan. Pitaj esposo? Palamuychis, pitaj esposo? Jesucristo. Pajta qankuna phiñakuwasach, imaynata tinkuna warmi esposo? Noqamanta waj esposon, claro. Kay jallp'a patapi qan esposon kanki. Janaj pachaman chanapata, qanpata y paypata ujlla esposonchis. Mana kanchu jaqaypi qhari, mana kanchu warmi. Tukuy kanchis, hermano, esposas, ángeles. Por eso dice, ¿no ve? Ya no entraremos en cuerpo, sino en cuerpo incorruptible. Amén, hermanos, ¿ni? Excelente. Número 2. Iskay kaj cielopi tinkusunchis chay kashan phuyus patapi. Chayman kapuanchis cita. Pikunachus qankuna yachankichis citasta qokuyta, ¿no? Enamorados niykichejwan, ¿no ve? Yo también tenía, un, cuando me estoy enamorando, cita con la pastora Marisa, ¿te acuerdas, pastora? Teníamos citas, ¿no ve? Ahí teníamos que encontrarnos. Ahora también otra cita tenemos, ella y yo, con nuestro esposo, en el segundo cielo, que es en encima de las nubes. Chaypi tinkusunchis, hermano, cara a cara a Jesucristo. No me preguntes si es choco con bigotes, no me preguntes. Él es espíritu ahora. Amén, hermanos. Amén, hermanos. Chaypi tinkusunchis, chaymantataq kinsakaj, chayasunchis, hermano, trono llaqtaman, al tercer cielo. Chay punkuta yaykunapitaq qallarikunqa, hermano, maypichus juicio para los cristianos. Dice la Biblia, ¿no ve? Todos compareceremos ante el tribunal de Cristo y todos daremos cuenta de lo bueno, de lo malo. Y nadie escapará. Amén, hermanos. Número 6. Número 6, hermano, maypichus. Según llank'asqanchisman hina, t'inkachasqa kasunchis. Coronas, soqtakaq coronas tiyan, 6 coronas hay. Tal vez, hermano, pruebas llaki hamusurqa aguantarqanki, chaymanta uj corona tiyan. Sejan ashka almasta predicarqanki, recompensa de lo que has ganado almas, otra corona. Y chaywantaq yuraq p'achawan challisqas. Yaykuyta qallarisunchej. Kay kanqa, hermano, 3 años y medio duranga. Y kay mundupitaq, hermano, qallarin 3 años y medio. 3 años y medio. 3 años y medio, hermano, tribulación, ñakari. Y haqaypitaq kinsawata kuskaniyuq t'inkachana hap'inasta hap'isunchaq yuraq p'achas. Pikawsan sutinman. Luego después kay kinsawata kuskannin junt'akunqa yaykusunchis chay bodas de cordero. 3 años más 3 años y medio son 7 años. Kay mundupitaq, hermano, kanqa kinsawata kuskaniyuq paz y seguridad. Maypichu chay anticristo, hermanos, ni nenqa noqa kani kunanqa Jesucristo kanqa paz. Y dudanqa, hermano, aguantanqa kinsawata kuskaniyuqta. Maypachachus chay junt'akunqa, iglesia yaykushanqa bodas del corderoman, kusikuyman, y kay mundupitaq phashkarakunqa destrucción repentina. Mana ni hayk'aq parasqanta paramunqa granizo nin Apocalipsis libro, un talento, quiere decir 45 kilos un granizo va a ser, que va a caer. ¿Quién va a aguantar eso? Nin hermano mundo carcateterenga. Y mashkas queda con angu chaypi. Chay puñujkuna. Chay pikunach manaña kultuma hamurganguchu. Pikunach hermano munaynillankumaña hamurgangu. Pikunach aychankuman, aychanku munayniwan mundo kusaswan saqsachergangu chaykuna queda kapunganku. Charayku Mateo 7:21 y manintaq. No el que dice Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos. Mana pi, Señor, Señor, ni wajunachu cielo manga y aykunganku. Mana chayqa nin pikunachus, tataypaq nisqanta, uyarisqantataq kasuqkuna, junt'aqkuna, chaykuna nin ripusunchis. Fuerte aplausos, iglesia. T'aqllarikuy kusiywan, aleluya. Hermano, mana pisisituchu kashan, hermano, quedakuy. Nin desatakunqa ongoy. Sabes, de repente kay ukhupi quedakujkuna yupaychasanqankuraj. Kunita, hermano, a ver, ejércitos hunt'amunkuma, militares, armas niyuq t'uqyarichispa. Estoy seguro wakinqa kayta phinkikuasqa kayta ventanastas y matas rawaqchis. Haqay p'unchaypi kasun perseguidos. Chayrayku como iglesia, noqanchisqa raqtupi ripunastinchik ñawi ch'ilmipi. Si pi munanku ripuyta segunda venida, a mí qué me importa, que se queden, no me importa. Pero lo que me importa, hermano, palabra más ni yachachiwasqanchikman, palabra noqanchisqa ñawi ch'ilmipi escapananchis tiyan. Amén, hermano. Mana llaqtanchis seguruchu kay hallp'a patapi. Seguro llaqtanchis kashan hanaq pachapi. Nuestra ciudadanía no está en esta tierra. Nuestra ciudadanía está en el reino de los cielos. Amén, hermanos. Creen que hay palabra que cascanta de bendición. Ukuri, hermano. Ukuri, mi querido hermanaza. Que hay palabra tajan churani. Amén, hermano. Que hay palabra carga. Tutaka, tutaka tuku kapushaña. Y punchayta jallaygamushaña. Tukuy pikunachus uyarimuskuna. Kay radiota a través por las redes sociales. Que hay palabra cachón de bendición. Llámenos a los números 77 11 70, porque para nuestro Dios nada es imposible. Jesucristo rompe las cadenas.